Okay, we are here in Quezon, Isabela, to preach the word of God in public. Let's pray for boldness. Let's pray for souls to get saved today, listening to the gospel. Pag-pray po natin na marami pong makikinig ngayong araw po na ito sa lugar Quezon City, Quezon Public Market Municipality, Isabela. Naimbag nga malam, iti tonggal may sa kadatayo kagayam ken kakailian. Ada kami dito'y umay mangipaay, iti sasao iti apo, dito'y ararubayan tayo, ket daytoy ket libre. Awan iti bayad na gagayam ken kakailian. Ang mga kadwa, dagito'y tagiwarwaras iti envelope. Bueno, agsulsulisit, tapno may ta kayo dawatan iti warwar tayo. Daytoy na gagayam ken kakailian ken libre na panangipaay iti sasao iti apo. Sa aming pong mga kaibigan, nanariyan po, ito po lamang ay libre lamang pong pangangaral ng salita ng Diyos, mga kaibigan. Hindi ko po kasama yung mga nagsusulisit at ginagawang pangangalakal ng salita ng Diyos. Ito po lamang ay libre po lamang na pagbabahagi po ng salita ng Diyos. Kinunan ti Biblia gayam ken kailian iti 1 Timothy chapter 1 iti verse 15. This is a faithful saying and worthy of all acceptation, that Christ Jesus came into the world to save sinners. The Bible says, my friend, in John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. The Bible says, my friend, in Romans chapter 5 verse 8, but God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Adanta dagiti sa magpamano nga bersikulo nga naipagagayam o panggep iti ayat iti Dios king kakin kanyan nga kinunana ijay gapo ti ayat iti Dios iti lubong ket dayjay ket awanan ti dadduma noang nga sikaken iti siya ket inted na ti bugbugtong nga anak na tapno sika ken iti siya gayam ket maispal iti basol. Isu daytoy gayam tinapasamak iti 2,000 nga tawen iti naglabas ket inpaay ti Dios iti kakaiso na nga anak na nga iso ti mang aklon iti dusam gayam iti basol, kakaiso na nga anak na gayam nga iso gayam iti nadusa ijay cross, iso na gayam iti nagsakripisyo para ken para kanya, tapno gayam maispalta iti basol. Iso daytoy iti mensahe iti Dios iti Biblia, panggep iti pannakaispal iti kararuam gayam ken kailian. Iti pannakaispal iti kararuam ket hang nakaya nga ito iti edukasyon, iti pannakaispal iti kararuam gayam ket hang nakaya nga ito iti relihiyon, iti pannakaispal iti kararuam gayam ken kailian ket ni Hesus Kristo laeng ti makaited. Isu nga kinunana di Acts chapter 4 iti verse 12, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Day tagayam ket kapulaeng itinagan ni Kristo Jesus. Isu nga napateg gayam
Dahito nga mensahe, ket sapay kumagayam, tadenggem, takinunan iti Biblia, at dagiti simmango nga kararwa iti sangwanan iti Dios. Ket iti Dios kinunan kinkwada, depart from me ye curse, into everlasting fire, prepared for the devil and his angels. Dahito'y gayam, dayjay hamon to kakayat nga mangagan, iti sangwanan iti Dios. Dayjay gayam, po panawon na ka, iti Dios iti sangwanan na, iti day kanto nga aldaw iti pananguhong. Ket iti Dios gayam, inted na, iti kakaisuna nga pamayan iti basol, sa kinunan iti Biblia, imay ni Kristo Jesus, dito'y lubong, tapno ispalen na, dagiti naman nagbasol, akas kanyak, ken akas kin kagayam. Sikagan iti siyak gayam, ket managbasol iti sangwanan iti Apo. Dayta iti pagpagan iti Biblia. Kinunana iti gayam, for all have sinned and come short of the glory of God. Iti makikita iti Dios king kagayam, ken kanyak, ket datayo, ket tinawit tayo iti basol. Mapalin gayam, nga sikagat hangkang agikom komitar, iti panag nga basol, akas iti panagtakaw, akas iti panagpatay, uno akas iti panagkikamalala. Mapalin nga dagito'y dagayam, kathaan mo nga aramidan. Ngem kaskasti nga kinunan ti Biblia, iti basol kat may isang nga natawid. Natawid kini Adan, kini Eva gayam iti basol. Kat daytoy nga basol gayam, at dan tisupapak na. Ta kinunan na gayam iti Biblia, for the wages of sin is death. Iti supapak iti basol gayam kat ni patay. Dayta nga patay gayam, kat haan laen ay iti panakatay iti physical nga bagin. No di kat di, dayta mat nga patay gayam, kat ti panakay parumurong, ti kararwam, iti lugar iti impyerno. Daytoy di panag gayam nga hambong akayat, nga mapasamak tuking ka. Dayjay may belang to ti kararwam, ijay danaw iti impyerno. Wen pudno launay, na iti Diyos gayam, kat Diyos iti ayat. Ngam kinuna na matlaan gayam iti Biblia, iti Psalms chapter 9, iti verse 17, the wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God. Iti Biblia matlaan gayam, ibaga na matlaan nga ti Diyos. Iti Diyos ket kagurgura na iti basol. Iti Diyos gayam nga ibagbagan ti Biblia. Kagurgura na dagiti naman nagdakdakes. Ket dagito'y dati banag nga araramidan iti tao. Iso nga daytoy nga mensahe gayam, ibagbaga na iti panakaispal iti kararuan ti tao. Tapos no launay nga kinunan ti Biblia, imay ni Kristo Jesus dito'y lubong, tapno ispalen na dagiti naman nagbasol. Kinuna na pa iti Biblia, for the Son of Man came to seek and to save that which was lost. Imay ni Kristo Jesus dito'y lubong, tapno sapulen na, ken ispalen na dagiti da napukaw. Ket gapo ken ti basol gayam, sikaken ti siak ket napukaw. Ngem inikkan ti Dios iti remedyo na. Anya dayta nga remedyo gayam. Iso dayta jay remedyo nga ni Kristo Jesus, babaan iti napateg nga dara na, ket maugasan iti tao iti basol. Sa pamamagitan lamang kaibigan ng banal na dugo ng Panginoong Jesucristo. Ang sabi ng Biblia, in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sins. Ang kailangan mo kaibigan ay ang banal na dugo ng Panginoong Jesucristo. Ito lamang kaibigan ang pwedeng makapagliligtas tayo sa kasalanan. Wala nang iba kaibigan. Hindi ka maililigtas ng relihiyon kaibigan. At ganon din na hindi ka maililigtas ng bautismo. At ganon din kaibigan na hindi ka maililigtas ng iyong mabuting gawa. Sapagkat ang sabi ng Biblia, Ephesians chapter 2, verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves. It is the gift of God, not of works,
lest any man should boast. Ang kaligtasan, kaibigan, ng iyong kaluluwa ay libre lamang na makakamtan ng isang tao sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang Panginoong Hesukristo, kaibigan, ang sabi ng Biblia, pumarito siya dito sa lupa, 2,000 taon na ang nakakaraan upang iligtas ang makasalanan. At wala nang iba, kaibigan, ang makasalanan na ito kundi ako at ikaw. Kailangan mo ng kaligtasan, kaibigan. Hindi ito maibibigay ng pera, hindi ito maibibigay ng iyong edukasyon. Ang kaligtasan, kaibigan, tanging Panginoong Hesukristo mo lamang ito makakamtan. Kaya ang tanong sa iyo, kaibigan, alam mo na ba ang kaligtasan ng iyong kaluluwa? Kumusta ang iyong mga kasalanan, kaibigan? Kumusta dagiti basbasol mo kayem ken kailyan? Iti basol mo at dati supapak na kinunan iti Biblia. Ket dati nga supapak iti basol kayem ket impyerno. Ti impyerno ang nainsagana ti Dios parakin ka. Kinunan ti Biblia, hell is prepared for the devil and his angels. Iti impyerno kaya mga insagana iti Diyos iti tao. No dikit iti inted iti Diyos iti tao. Pan nakaispal iti kararuam. Ket data nga pan nakaispal kaya. Haan nga babaan iti naimbag nga aramid. Haan nga babaan iti bautismo. Haan nga babaan iti panagrelihiyon. Haan nga babaan gayam kadagiti tradisyon. Wano haan nga babaan iti naparting animal. No dikit di babaan laeng iti naaramidan ni Kristo Jesus. Ni Kristo Jesus gayam inted na dagiti daiman nga malansani jay cross. Gamin pinanunot na kay di Dios. Masapul mo nga madalusan iti napateg nga dara ni Kristo Jesus. Takinunan iti Biblia, for without the shedding of blood, there is no forgiveness of sins. For without the shedding of blood, there is no remission of sins. Iti intad iti Diyos gayam, napakaugasan iti kararuam iti basol, ket babaen iti napateg nga dara ni Kristo Jesus. Ket babaen laeng gayam iti pammatim, tinaaramidan ni Kristo Jesus. Iso ti mangitunda kingka iti pannakaispal iti kararuam. Gayam iti lugar iti impyerno, kinunan ti Biblia. Lugar iti pakatutuukan iti kararuam. Agsangsangit ti maysa nga kararuam nga napan iti impyerno. Ket ti kararag na iti napanso na iti impyerno. Kinunana, adda kumatiapan mang kasaba. Iti balay ni Amak, tadda nagpay ti mga kakabsat. Tahaan nga umay diti lugar iti impyerno nga ayam iti tuo. Ket gayam daytoy iti sungbat jay kararag jay maysa nga nabaknang nga napan iti impyerno. Dayjay adda iti mapanmang kasaba. Kadagiti kakabsat na iti rabaw iti daga. Tapno iti kasta gayam maispal iti kararuam iti basol. Iso nga gayam ti saludsod king katat nga malam. Ammom kaditi pan nakaispal iti kararuam. Agtalad kakadigayam iti naaramidan ni Kristo Jesus. Taday tatipanag nga maited. Iti anyaman nga banag nga dito'y rabaw iti daga. Agbaling ka nga masirib ka ilyan. Takinunan ti Biblia. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Among ti biyag mo gayam. Mabalin nga dangdanggam dito nga mensahe tatta nga malam. Kahit among no si bibiyag ka no bigat. Mabalin gayam nga dangdanggam dito nga mensahe. Ngam iti umay nga lawas, awan kan iti dito nga biyag. Tagayam, awan iti nakaisigurado kada tayo. No da tayo ket mabiyag tayo pay iti mabigat. Iso nga ti saludsod king kagayam ammom kadi. Di pan nakaispal iti kararwam. Mabalin mo nga masigurado day tagayam. Takinunan iti Biblia. Ano awatem ni Kristo Jesus. Daytoy ito ti panag na among nga mapukaw king ka. Ket no awatem ni Kristo Jesus gayam. Maisurat itinagan mo ijay libro iti biyag.
Naawatam ni Kristo Isos gayam ken pamatyam. Adan kay di biag nagnanayon kinunan ti Biblia. Ngam gayam no agtalag kay di bagim. Dumtan to ti aldaw agbabawi kanto. Tagayam ato dagiti nagtalag kadagiti na aramidan da. Ato gagayam dagiti nagrelihiyon. Ato gayam dagiti na nagtalag da kadagiti banbanag nga dagiti rabaw ti daga. Ngam iti sinmango iti sangwanan iti Dios. Dinamag iti Dios kadakwada. No adda kanyada iti panangawugas iti napateg nga dara ni Kristo Jesus iti basbasol da. Ket gayam daytan tomat gayam iti mapangukuman nga sangsangwem. Pakinunan ti Biblia, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. There is a judgment coming, my friend. At day ti panungukom iti Diyos nasangsangwan iti tunggal maysa. Nabaknang kaman ono di adal kagayem at dati pangukuman iti Diyos nasangsangwan kalpasan iti daytoy nga biag. No kunam gayem nga daytoy nga biag ket agpatingga haan gayem sumangon to pailaan ti kararwam iti Diyos ket hukuman na kay iti Diyos kadagiti banbanag gayem ngay nararamid mo dito'y rabaw iti daga. Ket gayem na matakwatan ti Diyos nga sikaket awanan kay ti mangisalakan, awanan ka ti inawat nga manupot mangisalakan. Ket kakasikan tomat gayem no ti kararwam ibelen to dagiti anghel iti tanaw iti sumsumged nga apoy. Isu gayem ti sungbat kinunan ti Biblia, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Pamadyam ni Kristo Jesus gayam ket maispal ka iti basol gayam no pamadyam ni Kristo Jesus. Daytoy di kakaisuna nga solusyon iti basol mo. Daytoy di kakaisuna gayam nga intad ti Dios. Tapno si gayam kaniti siya ket maispal maugasan iti basol. Ket kinunan ti Biblia, for with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Umawag kay ti Diyos gayem babaan iti pamati. Iti simple nga panagkararag nga buyogan iti pamati. Ket katungtong mo iti Diyos ket ibagam nga apo pamatiak nga maysak nga managbasol. Pamatiak nga ni Kristo Jesus laeng iti makaispal kanyak iti basol. Awaten katatta akas manupot mangisalakan ko. Ket gayam babaan iti simple nga panagkararag panamati panangawat mo kini Kristo Jesus. Daytoy ito ti panag nga amon to nga mapukaw gayam ken kaiyan. Ket no pumusay ka man iti daytoy nga biag. Dumten to ti aldaw gayam nga sumango kay ti Dios nga nadalos. Awanang kagayam iti basol. Awanang kagayam ti banag nga pagbutbut nga iti dayta nga pangukuman iti Dios. Gamin gayam at dati inawat mo nga manubot mangisalakan mo. At danto gayam ti mangisakit king kay ti dayta nga aldaw. Takinunan ti Biblia, for there is only one mediator between God and man, the man Christ Jesus. Iti saludsod king kagayam inawat mo kadi ni Kristo Jesus akas manubot mangisalakan mo. Ket no inawat mo iso na gayam akas manubot mangisalakan mo, dayta ti banag nga amonton nga mapukaw gayam iti daytoy nga biag. Nagbabawi ka man kadagiti iso amin nga banbanag gayam dito'y rabaw iti daga. Ngem gayam amonto nga pagbabawian asika at dati inawat mo nga Kristo Jesus nga manubot mangisalakan mo. Kada ito'y di banag nga mangitad king ka iti biag nagnanayon. Banag gayam nga amontong nga mapukaw iti daytoy nga biag. Agyamanak ti panagdengeg yung